tunnit on peili astri.de. Lounakeskus, sinun kotussa. Ministeerium esitas ettepanekud asendushoolduse korralduse muutmiseks. Kaitseminister Margus Tsahkna kohtub Maltal Euroopa Liidu kaitseministritega. Kihnu veeteed avab laevaviletite müügi aegna liinile. Valge Maja nimetab salateenistuse uue juhi. Ilm on päeval pilves selgimistega mitmel pool sajab vihma ja lörtsi. Sooja tuleb kuni 8 kraadi. Uudiseid PMS-ilt ja Postimees Online'ilt vahendab Siiri Mihkelson. Sotsiaalministeerium saatis kooskõlastusele sotsiaalhoolekande seaduse muutmise eelnõu. Sellega muudetakse vanemliku hoolitsuseta vastasenduskodu ja perekonnas hooldamise teenus asendus- ja järelhooldusteenuseks ning vastatakse koos rahaliste vahenditega korraldada kohalikele omavalitsustele. Eelnõuga planeeritakse muuta ka rahastamise skeemi, mis motiveeriks laste paigutamist lisahooldusperre kui asutusse. Sellised maavalitsuste ülesande teatatakse kohalik omavalitsusüksuste ja sotsiaalkindlustusameti vahel. Sotsiaalkindlustusametil on valmidus kõikide maavalitsuste ametnike ületoomiseks sotsiaalkindlustusametisse, kes on seni sotsiaalvaldkonna tegevustega hõlmatud olnud. Oleme Euroopa Liidu kaitseministrite mitteametlikul kohtumisel Maltal. Kaitseministrite kohtumise peamised teemad on Euroopa Liidu ühtse julgeoleku ja kaitsepoliitika tugevdamine läbi Euroopa Liidu lahingugruppide kasutatavuse tõstmise ning kaitsekoostöö püsivamaks muutmise. Tsahkna sõnul on Eestile väga oluline Euroopa kaitsekoostöö arendamine ja liikmesriikide sõjalise võimekuse suurendamine. Kohtumise käigus külastavad kaitseministrid ka Euroopa Liidu mereväeoperatsioonilaeva. Eestil on operatsioonil alates 2014. aasta augustist üks staabiohvitser. Koostöös Hispaaniaga valmistab Eesti ette täiendavat panustamist operatsioonile. Samuti panustab Eesti vabatahtlikult Liibüa rannikuvalt väljaõppesse. Eestisse tuleb visiidile Austraalia välisminister Julie Bishop. Bishop kohtub president Kersti Kaljulaidi, välisminister Sven Mikserit, NATO küberkaitse koostöökeskuse direktori Sven Sakkovi ja rahvusvahelise kaitseuuringute keskuse direktori Jüri Luigega. Kohtumiste peamisteks teemadeks on küberjulgelek ja sellealane koostöö, üleatlantilised suhted, julgelek ning Eesti ja Euroopa Liidu suhted Austraaliaga. Kihnu veeteed avab laevapiletite müügi Tallinna aegna liinile. Mai keskel käivituvale liinile on võimalik pileteid ette osta kuni 30 päeva. Tallinna Transportamet korraldas selle aasta uue hanke Tallinna aegna Tallinna liinil 3 aastaks vedaja leidmiseks koos laevaga ja aktsiaselts Kihnu veeteed pakkumus osutus sobivaks. Eeldatava 3 aasta reiside arv on 705 reisi ja laev, millega Kihnu veeteed aegna liini hakkab teenindama, on Vesta. Ülesõit aegnale kestab umbes 60 minutit, täpse sõidugraafiku avaldab vedaja täna. Valge Maja nimetab informeeritud allika kinnitusel nädalapäevase USA salateenistuse uueks direktoriks. Las täidab praegu tolli- ja kaitse piirikaitseagentuuri asejuhi kohuseid ning on varem teeninud 35 aastat USA merejalaväes. Salateenistuse pressiesindaja keeldus veel teadet kommenteerimast. USA salateenistus on sisejulgeleku ministeeriumi alla kuuluv riigiasutus, mille ülesannete hulka kuulub presidendi ja asepresidendi ning nende pereliikmete kaitse. Viimastel kuudel on salateenistusel tulnud tegemist ja Valge Maja nõuvad kinni mees, kes viibis seal enne tabamist rohkem kui 6 minutit.